Hŏ păk gang mơ̆n. Yơ, yơ lai nă pơh ong tun pơh yơ. Lai phek tui kon yơ lai, yơ lah bŏk kâo. Năn kơ lai yơ, tơ lai phek gai, ong tun pơh yơ. Phek gai yơ. Pơh lai. Pơh yơ, ong tun pơh mơ̆n yơ kâo. Chăp đơm lai nă. Pơh yơ? Pơh yơ? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jơ̆ng mlam lei tơ bă surah Baqarah, mơ̆ng ayat 142 biă ayat 190 nă. 142 biă 190. 142 biă 190. 142. Faman, nă, faman ti thâo yơ, ti lăng gô gô, mơ̆ng kalimah lei ti bă lu yơ, faman, maka hai hai yơ. Khafa, oke, khafa. Huĭ, ƀuh nă. Wă, huĭ. Min, mơ̆ng, musin, oke, musin. Wasiat nă, gang wasiat. Gang kai yua, gang wasiat. Hai hai ñu huĭ mơ̆ng gang wasiat pơ kơ ñu năn. Janafan. Janafan nă kơ đoh mơ̆ng ƀŭ yao. Đoh mơ̆ng ƀŭ yao, nă tah mơ̆ng ƀŭ yao. Nă mailun anil haq. Au, atau isman, atau ñu huĭ ti dusa. Fa aslaha, ha kơ pơ kơ ñu kơ. Ha, sơmrah sơmrul, islah bainahum, tơ antara gang gang kông ƀơ̆ng wă geh nă nă. Ha, gang gang kơ, gang gang jơ lĕ mơnuih mơtai nă, plŏm lơpeh mơnuih tơ tiu nă, aslaha, fa aslaha bainahuma. Fala isma, ha kơ fala isma, ti hŭ dusa ôh, alaihi ti ngŏ ñu, ti ngŏ gang kông wasiat pơ kơ ñu nă. Ha, innallaha, spiă spiă Allah năn ghafurur rahim. Ha kơ ghafur, phăt phăt mơah mpôn, phăt phăt nĕt năm. Makna ñu ayat lĕ hai hai yơ, gang jĭ mơtai, plŏm gang iâu ñu mă wasiat, kai yua ñu lĕ kơ mơtai nă nă wă geh kâo ni, ngă ini, ngă sơmki, ngă sôga, ôh tơ hŏ. Ƀuh kơ? Hai ƀing mơtai kơ kai năn, yơh lĕ ƀuh gang wasiat nă čŏng ti hukum sara, hukum Islam, khan wă. Ha, brei kơ sơmrul wă. Ha. Ya ayyuhallazina amanu ni, bă ya ƀăng ya lang lĕ bơ. Ha, gang gang kông hŭ iman. Kutiba, kơ kutiba. Ha, gang čĕ kơtăp tơkĕk, gang čĕ phŭt tu. Furida alaikum ti ngŏ phŏng hơ, as-siyam. Phŭt tu blan Ramadan. Kama, kơ kama. Yau ka kutiba, yau ka gang čĕ phŭt tu. Alal ladzina min qablikum ti ngŏ gang gang kông tơlâo mơ̆ng phŏng hơ. Qablikum nă, tơlâo mơ̆ng phŏng hơ. La'allakum, hai lang lĕ bơ. Untuk gai phŏng hơ. La'alla nă lang lĕ untuk ƀơ̆ng yơ. Allah čĕ phŭt, čĕ sơngkhăm ôh, oke lĕ Allah čĕ phŭt tu gai tơ, ƀlŏng Allah sơngkhăm lĕ tơ gai ni hŭ tŏk wa ôh. Ƀuh kơ? Allah čĕ phŭt tu gai tơ, untuk đăp ƀai gai tơ gai mơ̆ng ia. Huĭ pô, ha, tŏk wa. La'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Ayyam nă kơ yaumun nă ha gai. Ayyam. Ha, dŭm gai. Ma'dudat. Ha dŭm gai mĭn. Iâu lĕ blan Ramadan ni ha dŭm gai mĭn čăm lĕ. Ayyaman ma'dudat, makna blan Ramadan ni ha dŭm gai mĭn. Ha, ha thâo dŭm gai mĭn. Mĭn ñu tơkĕ nă. Faman, hai faman. Hai hai yơ, kana mda yơ. Ha? Ha dŭm. Ƀuh čă lĕ ha dŭm gai mĭn, blan Ramadan, ha dŭm gai mĭn čăp yơ. Ha dŭm tết mĭn ƀuh kơ, ha dŭm thŭn mĭn. Ma'dudat ni nă. Faman kana hai hai yơ minkum mơ̆ng phŏng hơ maridan, kơ maridan. Guă kĭ. Au ala safarin atau ñu ngă musafir. Blan Ramadan nă nă, ti băk tâo gai nă. Ha, fa iddatun, pơ kơ ñu ti gai gai wă. Min ayyamin ukhar ñu gai gai bia wă. Jơ lĕ blan ñu musafir atau ñu guă ñu jơ̆ng ôh, ñu tơleh nao. Plŏm nă čang ñu bia wă gai kơ ñu kloh năn. Jơ lĕ kloh dua gai, bia dua gai, kloh klâo gai, bia klâo gai nao. Min ayyamin ukhar, ƀah gai-gai. Wa alal ladzina, dan tơngŏ gang-gang kông. Yutiqunahu, hu kuasa. Yutiqunahu, năn hu năn mơ̆ng lai hai thâo yơh. Hu. Tuah sa yơh hai tuah hu ƀôh. Săm khăn lŏ bini ni, wa yutiqunahu ni, wa alal ladzina, ha? Wa alal ladzina yutiqunahu ni kơ. Hu năn mơ̆ng lai. Ni mơ̆ng siyam ni ni. Hai ñu hu kuasa. Ôkê. Hu năn mơ̆ng siyam năn. Wa alal ladzina yutiqunahu, yutiqu as-siyam năn năn. Fidyatun, bia fidyah. Thâo ƀăng bia fidyah ni yăm iâu čupa năn. Ta'amu miskin, blei hai sa čupa blei kơ gang kăn. Makna ayat ni ni ti zaman tơlâo năn Allah pơtŭn mai. Năn ka jing phŭt ôh. Khăn kơ hu, khăn tơleh pluh bia makanan blei gang kơ hu gai. Hơtai mơ̆ng năn ka Allah nasakh ayat năn pluh đa phŭt tu. Faman tatawwa'a khairan. Maka hai yơh ñu kơ tatawwa'a khairan năn. Ñu ngă lebih mơ̆ng gang čĕ kơmnăt. Ta hŏ lĕ, blei fidyah năn ha čupa mơ̆n. Ñu blei dua klâo nao. Maka sem săm găp ñu ƀôh kơ. Faman tatawwa'a khairan. Ƀôh kơ fahuwa khairul lah. Ni fahuwa năn mơ̆ng lai gơ̆ ni. Fahuwa năn mơ̆ng lai. Hai yơh ñu kơ. Ñu ngă čupa lebih lăn. Maka ƀu sem hŏ kơ ñu fahuwa ni. Tatawwu ni. Maka ƀu ngă sem ñu năn. Nah, ƀu ngă lebih ñu năn, sem săm găp ñu. Ta hŏ čupa bia ta ha gai ta ha čupa mơ̆n, ta hŏ ñu bia jing dua jing klâo ñu ngă ƀah la lebih năn, maka ƀu ngă lebih ñu năn sem săm găp ñu. Lơh ñu ngă lơh năn sem ñu yơh kơ ñu. Wa an tasumu khairul lakum, tơma Allah lĕ yah lĕ phŏng lebih sem či. Makna ñu ti awal Islam Allah blei guah, blei jơh rơh. Khăn kơ hu, Ramadan khăn kơ hu, khăn bia makanan čupa blei gang kơ hu čang ôh. Tapi Allah lĕ năn sem jing. Ôkê. Hơtai mơ̆ng năn ka Allah tŭn ayat ti dua mai, đa wajib blei. Khăn bia čupa, ha, khăn bia gang ta ha, gang kuasa ka mơ̆ bia jing. Tapi bini ni gang kuasa kơ deh. Khăn ôh, bia jing. Čăm găp năn năn. Wa an tasumu khairul lakum, ôkê, yah lĕ phŏng hơ sem jing kơ bia čupa năn. In kuntum ta'lamun, ya ƀăng ya ni, ha kơ in kuntum. In năn kơ Burhan, in. Kăn in na ôh năn, in. In kuntum shadiqin năn. Yah lĕ, yah lĕ. Yah lĕ phŏng hơ thâo. Ôkê. Syahru Ramadan. Blan Ramadan ni ni. Alladzi kông unzila fihi, kông Allah pơtŭn. Fihi năn mơ̆ng lai? Hi năn Ramadan. Allah pơtŭn Quran, Quran. Makna ñu blan Ramadan Allah pơtŭn Quran ha boh, ha boh ni mai mơ̆ng yơh. Mơ̆ng Lauh Mahfuz mai, lơngit dunia mai pơtŭn mai ha boh mơ̆ng yơh. Blan hơtai mơ̆ng năn, Allah pơtŭn ha ƀăng ha yat, klâo yat, lơmơ yat, tui sĭt rơng ñu tơng kô̆ mai năn. Blan pơtŭn năn ti mlam lai. Ha, mlam blan Ramadan, blan mlam Lailatul Qadr gơ̆. Allah pơtŭn mai ha boh mơ̆ng yơh. Mơ̆ng Lauh Mahfuz mai biă. Năn pơtŭn lơngit dunia. Blan pơtŭn Quran năn kơ hudan linnas, untuk hidayah blei manusia ni. Wa bayyinatin minal huda, dan pơčơƀaih ƀu čai to năn, bayyinat năn pơčơƀaih, minal huda ƀu čai to, wal furqan dan Quran năn, nơh nĕ ti ƀu yao, ƀu čŏng. Blan Allah lĕ faman syahida, hai hai syahida. Syahida năn hadara. Hai hai ñu dŏ tơlam plai. Blan ñu hu sihat, hu kuasa. Ƀôh kơ faman syahida ni, faman hadara, dŏ lăm plai. Minkum mơ̆ng phŏng phŏng hơ năn. Asy-syahra, blan Ramadan ñu dŏ lăm plai, blan ñu hu sihat. Kuasa, falyasum. Falyasumhu. Hu năn mơ̆ng lai ni? Lă blan năn yơh. Jing ayat ni čĕ phŭt tu ni. Ayat ni Allah čĕ wajib phŭt tu. Blei kơ hai hai ñu ƀôh yap blan, blan ñu năn dŏ lăm plai. Falyasum. Blei ñu wajib. Sana. Blan nao? Wa man kana maridan, hai hai gŏ kĭ. Au ala safarin, ataupun ngă đăm nơ lăm blan, harus blei ñu tơleh. Fa iddatun min ayyamin ukhar, ñu năn gai ñu tơleh, blan năn ñu qada pơ gai kông ñu kloh năn. Yuridu, ha kơ yuridu. Ha, yuridu kơ nao, yuridu ha kơ. Khăn. Yuridullah, Allah khĭn. Bikum, brei kơ phung hơ̆, al-yusra. Hơget yusra? Snăng snei. Wala yuridu bikum, Allah ti hu khĭn ôh al-usra, hơna hua brei ngŏ, nao tơngŏ phung hơ̆. Mana Allah khĭn snăng brei phung hơ̆, Allah ti hu khĭn hơna hua brei phung hơ̆ ôh. Oleh ya anăn hai yơh blan ơ̆, ñu hu pưn ơ̆ ôh, ñu wă kĭ, atâo ñu msafir, ñu tleh ơ̆ jơ̆ng. Walitukmilul iddah, dan untuk brei kơ hơ̆ pơkơnăp blan ơ̆ anăn. Walitukmilu pơsempurna. Pơkơnăp iddah jumnun blan ơ̆ anăn. Ơ̆ pơgop nao. Walitukabbiru, hơget walitukabbiru? Brei kơ hơ̆ takbir Allah pă akhir blan ơ̆ anăn gai ja, nao mơh gai. Takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, brei takbir Allah. Ala ma hadakum tơngŏ. Hơget kông Allah hu hidayah brei phung hơ̆ ƀôh gai. Wa la'allakum tashkurun. Hơget la'allakum? Untuk brei phung hơ̆ tashkurun. Hơget tashkurun? Syukur. Ŭn pun apa Allah. Wa idza sa'alaka, hơpĭ lĕ mta gang su hơ̆. Ibadi, hơpĭ lĕ mta hơlen kâo ñu su hơ̆ Muhammad. Su hơ̆ anăn nă. Lĕ Allah anei dŏ jĕ ataupun dŏ tah. Ya lĕ untuk phung ñu tŭ lĕ kâo dua anăn nă. Lŏ nă Allah khan Nabi lĕ, fa inni qarib, ôkê, wa iza sa'alaka ibadi anni, ya hơpĭ lĕ phung hơlen kâo Muhammad ñu su hơ̆, mơ̆ng gơ̆ng kâo anei, dŏ jĕ ataupun dŏ tah mơ̆ng phung ñu, ti tŏk ñu dua anăn, fa inni qarib, biă biă kâo anei dŏ jĕ lŏ anei, dua, Allah mĭt, Allah tơdŭn. Hă? Tơdŭn mĭt dua tơ nă. Ƀôh či dua, čiăng dua khăng ôh nă. Mta, sabab nuzul nă, hơgang sabab nuzul ya Rasulullah, Allah lĕ dŏ tah ataupun dŏ jĕ. Ya lĕ dŏ tah nă pui săp khăng khăng. Ya lĕ dŏ jĕ nă, ya sĭt sĭt, či dua tŭ sĭt sĭt nă. Mana Allah mĭt ya nă. Fa inni qarib. Nă lĕ kâo anei dŏ jĕ biă biă anei. Ujibu kâo, Allah lĕ kâo tŭl, da'watad da'i, dua gang dua. Da'wah nă dua, da'i nă kơ gang kông dua. Iza da'ani, hơpĭ lĕ ñu dua. Hơpĭ lĕ ñu dua mĕ pă kâo. Ôkê. Ya, pĭ anei anei. Ñu anei yua ñu iza da'a ka, ujib, ôkê. Pĭ anăn kơ. Hơpĭ lĕ ñu dua ka kâo tŭl. Tapi pĭ anei anei Allah ñu lĕ kâo tŭl, hơpĭ lĕ ñu dua. Pĭ anei lĕ Allah ñu tơna, brei kơ tơlơi dua Allah tŭl mơ̆ng ya. Samơ̆ mta tơlơi tơpăng lĕ ôh kơ dua lĕ ya Allah tŭl mơ̆ng ya. Tơlơi dua nă Allah yua tŭl mơ̆ng ya. Brei kơ dua ngă tŭ sa čuê. Ti sa Allah tŭl brei kơ tơlơi kơ akhirat anei. Ti dua Allah tŭl brei tơlơi lăm dunia anei. Ôkê? Allah tŭl brei. Ti klâo anei Allah anei. Tơlơi lĕ kâo dua, Allah ñu thâo lĕ dua, tơlơi hu sem săm găp tơlơi ôh. Allah ñu tŭl ôh. Ôkê? Anei găp lĕ kâo dua. Ti Allah lĕ ya lĕ kơ brei kơ ñu. Khut ñu yơh. Či Allah lĕ kơ tŭl ôh. Tơl anei yua kơ čem yua kisah mĕ Maryam. Lĕ kâo dua hŏng Allah khĭn hŏ kơ. Khĭn hŏ nư lĕ kai bơ kơ. Mă khĭ săm kĭ. Ti Allah brei nư lĕ kai ôh. Allah brei nư kơmai bơ anei. Bơ kơ. Allah brei nư kơmai đih pui mă hŏ Maryam ôh. Pơ Maryam đih pui mă hŏ hai. Hŏ Isa. Ya hŏ nư lĕ kai hŏ Isa mă mlai. Yua kơ, năn nă dua anei tơ yua nă, Allah lĕ brei lĕ kơya hai, Allah brei kơ lĕ kơ. Tapi kơya nă, yua ñu ngă mudarat kơ mta kơ mta kơ. Kơya nă, plơ̆ tơ sŏ zakat nă kơ mta kơ, ƀôh kơ. Năn nă jing Allah či dua nă, ulama lĕ Allah tŭl. Ti sa Allah, ya lĕ dua nă, hu sem brei tơlơi, Allah tŭl brei kơ tơlơi, dŏ surga, dŏ dunia mơ̆ng ya. Ya lĕ dua nă, hu sem Allah mpiơh, Allah dua tŭl brei tơlơi ôh. Ti klâo Allah mpiơh brei tơlơi akhirat anei. Kơ yua lĕ tơlơi guah anei. Tơlơi guah, Allah guah anei hai sem jing. Allah guah brei tơlơi sem jing bơ kơ. Năn săm khăn tơlơi dua mơ̆n. Allah tơdŭn kơ hu sem kơ tơlơi. Allah tơdŭn ôh kơ hu sem kơ tơlơi kơ. Kŏm fiqah ta ñu bơ, fiqah anei bơ mana wei lah ñu lô nă. Jing săm khăn pĭ anei Allah lĕ, Allah mbiă bơ dê. Hơpĭ lĕ, dŏ lăm Quran anei. Khăn khăn phải ta, dŏ lăm Quran anei, brei kơ yas'alunaka anil mahid. Brei kơ su, qul huwal adha. Yas'alunaka anir ruh, qulir ruh min amri rabbi. Brei kơ su Allah đa lĕ qul mơ̆ng ya. Hơpĭ lĕ mnuih hơ Muhammad hơ laĭ nao. Tapi lĕ pĭ anei anei, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni mơ̆ng ya hu qul ôh. Ƀôh kơ? Mana su lah lĕ tơlơi anei mbiă dua tơl mơ̆ng ya anei. Plŏn Allah lĕ kơ tơdŭl, hơpĭ lĕ ñu dua. Ôkê lĕ hơpĭ lĕ ñu dua kơ tơdŭl ôh nă. Ƀôh kơ? Ha. Mơ̆ kơ? Kâo tơdun, hơbĭ lĕ ñu dua. Ñu anai yap anai tui tơm biă anai, hơbĭ lĕ kâo dua kâo tơdun yơh. Yua anŭn anai biă thăm đa tơm biă anai. Tapi ƀing anai lĕ kâo tơdun, hơbĭ lĕ dua. Ha, kơnơ̆ng tơdun, kơnơ̆ng lu, kơnơ̆ng khăng ƀôh kơ. فليستجيبوا لي. Dan khăn ñu ƀai hư taat mơi pă kâo, Allah laĭ taat mơi pă kâo. وليؤمنوا بي, ƀai kơ hư iman mơi pă kâo. لعلهم يرشدون, untuk ƀai phung ñu anŭn يرشدون, hŭp čai tơ nao jơlan yap, يرشدون. Ayat anai sơmkăn lŏn anai, ƀôh ayat anai anai. Ƀôh lĕ dua, ti tŏ anai pô tơdun mơ̆ anŭn. Allah mơyang gơ̆ng ƀôh, tai mơ̆n Allah mơyang gơ̆ng dua ƀơ̆ng ñu anai. جنفا أو إثما anai kơ anai, ميلا عن الحق على سبيل الخطأ أو العمد. Makna ñu ميلا anai đĭ nao, đĭ mơ̆ng ƀu yap. Yua dah đŏh mơ̆ng ƀu yap. على سبيل الخطأ, tui ngŏ jơlan kông čŏng ñu anai. Ataupun عمد. Ataupun čŏng khen anai. Samơ̆ ta čŏng, hô čŏng khen, ataupun čŏng khen. بينهم anai kơ أطراف الميت. Wơgeh mơyăt anai. فلا إثم عليه anai, hô dosa, hô tui ngŏ ñu, فلا ذنب, ذنب anai dosa gai. فلا ذنب عليه بتغيير وصية. Hô dosa, ñu slih wasiat anŭn, ñu khă lĕ, wasiat anai čŏng yơh. Čŏng hukum yơh wasiat anai yap wơ̆. الذين من قبلكم, gang kông tơlâo mơ̆ng phung hư, هم أهل الكتاب. Makna phŭt dua anai umat lĕ kơ gai. Umat tơlâo kơ gai. أياما معدودات, hơdôm gai mơ̆n, kơ lĕ أياما محصيات. Hơdôm gai mơ̆n, blan anŭn. وهي شهر رمضان, ƀôh kơ, ñu anŭn blan Ramadan. فعدة من أيام أخر, ôkê. فعليه صيام, wajib tui ngŏ ñu anŭn بقدر ما أفطر. Ñu wajib yap kơdŏ, sơmnun kơ ñu tơleh, ñu kloh anŭn, من أيام أخر. Mơ̆ng gai gai, kơ gai hơtai mơ̆ng blan Ramadan, ñu lĕ kloh mơ̆ gai, biă mơ̆ gai anŭn. يطيقونه anai, yua ñu kuasa, ƀôh kơ يتكلفون صيامه. Ñu khŏm gŭp ñu ƀai, ويشق عليهم, ƀôh anŭn. Anŭn nao hua tui ngŏ ñu. Ñu biă fidyah anŭn. Miskin, hơget miskin? Kăng kăn, هو المحتاج, gang kông čăm ƀač, الذي لا يملك ما يكفيه, gang kông yap čăm ƀač lui kăk, ƀôh anŭn hô kơnŏp, untuk hajat ñu ôh. Ôkê, ñu yap lui hlăk sa, lui kâo anŭn sa, ƀôh ñu hô ta dua ƀâo, yua kăng kăn ñu anŭn. Ñu khăn kơ sa sa, hô ta hô kơnŏp hajat ôh. Yua kăng kăn ñu anŭn. تطوع خيرا anai kơ زاد في قدر الفدية تبرعا منه, ƀôh kơ. Ñu ngă fidyah kơ anai lebih. Ta ha sa ñu ngă dua anŭn, ñu ngă klâo anŭn. هدى, hơget هدى anai, إرشادا إلى سبيل الحق, ƀôh čai tơ nao jơlan yap. بينات, ƀôh kơ دلالة، دلائل واضحة من البيان, makna čơƀaih lah yơh anai. والفرقان, hơget Furqan anai, والفصل بين الحق والباطل. Furqan anai nơh nĕk ti antara ƀu yap dan ƀu čŏng. العدة, عدة صيام شهرا, ƀôh kơ jơmnun ha blan. أو عدة ataupun jơmnun ما أفطر فيه المريض, ataupun jơmnun gang tơleh, gang guă anŭn ñu tơleh. Ataupun gang musafir ñu tơleh, jơmnun tơleh đơ lai, kloh đơ lai, biă đơ anŭn. ولتكبروا الله. Ha, ñu ba takbir Allah anai, ولتعظموه بذكره. Ba prŏng hŏng zikir sơbŭt nao pơ Allah. وذلك هو التكبير, anŭn yơh takbir يوم الفطر, ƀôh kơ, gai jan anai takbir yơh anŭn. فليستجيبوا لي anai, فليطيعوني فيما أمرتهم به ونهيتهم عنه. Ñu yap taat kâo, ngă hơget kơ pơđao phung ñu, dan pơdơh hơget kơ khă phung ñu. يرشدوا anai يهتدون, ƀôh kơ. Hô hidayah, hô čai tơ. Tui tơ tui anai hă ƀăng. Anai sơnăng păng anai. Ôkê. Jing makna ayat 182 anai, maka hai hai yơh ñu thâo laĭ gang wasiat anŭn, wasiat ti hŭ yap ôh anai. Atâo čŏng hŏng čŏng khen. Khen yơh ƀai kơ ñu pơsem ta antara phung ñu wơ̆ hŏng wasiat kông yap hŏng hukum sara. Maka ti hô dosa ôh ti ngŏ ñu anŭn. Sơbiă biă Allah anŭn phŏt phŏt mơau ampôn phŏt phŏt nĕt năm. Makna ayat 183 anai, wơhơi gang gang kông hô iman. Gang, maksud gang ƀing anai Allah hô čĕ phŭt tu ti ngŏ phung hư. Yua kơ gang Allah hô čĕ phơtu ti ngŏ gang gang tơlâo mơ̆ng phung hơ anăn. Anăn gai. Untuk kĕ, untuk phung hơ hô tŏk wa. Jing anai ngă ƀơi kơ mơnuih hô tŏk wa anăn. Mơ̆ anai ayat 184. Mơ̆ lĕ kĕ hơgai kông wajib anăn hơdôm hơgai mĭn. Mơ̆ ta Ramadan hơdôm hơgai mĭn. Oleh yua anăn anai. Hai hai yơh ñu wă kĭ mơ̆ng phung hơ, atâo ñu msafir, harus ƀơi kơ ñu tơleh, tơbloh ñu wajib pia wơ̆ pă hơgai kông ñu kloh anăn. Čơbah mơ̆n anai. Tan adapun gang gang taha atâo gang gang guă trao ti hô harap thet ôh. Gang msafir atâo gang guă trao đih hal pi čang mta yơh. Hô harap thet khai ôh. Phung ñu yang abe, pơ. Kông ti hô kuasa ôh. Yap pia fidyah čupă anai ƀôh kĕ. Hơgai ha čupă. Pă hơgai kông kloh anăn, brơi kơ gang kăn tơman ƀôh kĕ, brơi kơ gang kăn čupă anăn. Hai hai yơh ñu pia makanan čupă lebih mơ̆ng gang kơmnot ƀôh kĕ. Faman tatawwa'a khairan. Hai hai ñu pia makanan čupă anăn lebih mơ̆ng gang kơmnot, tan tô ƀu ngă lebih mơ̆ng kơmnot anăn hô sem untuk ñu. Dan phung hơ anăn sem jing phung hơ tơleh. Tơleh sơbĭ hŏng pia fidyah. Yah lĕ phung hơ thâo fadilat ƀu sem kơ anăn. Mơ̆ anai ayat 185. Bulan Ramadan anăn, anăn yơh bulan kông gang, Allah hô pơtrŭn Quran tơlăm ñu. Trŭn kĕ mơ̆ng Lauh Mahfuz nao lĕ ngĭ dunia ti mlam Lailatul Qadar. Untuk hidayah ƀơi mơnuih anai. Dan Quran anăn pơčơbaih laih pă ƀu yao. Dan Quran anăn gai nơh nek tơ antara ƀu yao dan ƀu čŏng. Oleh yua anăn hai hai yơh mơ̆ng phung hơ, kông ñu sihat dŏ ti plai. Ñu ƀôh nư ĕp blan anai. Hukum ñu ƀơi wajib ƀơi kơ ñu, dan hai hai yơh ñu guă kĭ atâo ñu msafir, khĭn yơh brơi ñu kĕ tơleh, tơbloh ñu wajib pia wơ̆ pă hơgai kông ñu kloh anăn. Allah khĭn sơnăng ƀơi kơ phung hơ mĭn, Allah ti hô ôh khĭn ngă hina lơhua ti ngŏ phung hơ. Dan untuk brơi phung hơ pơkơnŏp ha blan anăn. Dan untuk brơi phung hơ takbir pă hơgai raya fitri. Pơpŏng Allah kông ñu hô hidayah brơi phung hơ. Dan untuk phung hơ hô syukur. Tơ ayat kĕ. Tơ ayat kĕ. 184, 186. Dan ha bi lai jơlan, jơlan, ha. Ha bi lai halen, halen kâo. Allah ñu suh hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng kâo anai. Jawab wĕ lai, spiak piak kâo Allah anai jĕ hŏng phung ñu. Kâo tơdul mơ̆ tu a gang kông lơkâo. Ha bi lai ñu lơkâo mĕ pă kâo. Oleh yua anăn khĭn yơh brơi phung ñu taat kâo dan iman hŏng kâo. Untuk phung ñu hô čai pơtô nao pă jơlan yao. Năm ta, năm ta, năm. Yang uhilla kĕ, uhilla. Uhilla, pơhalal, halal brơi. Kâo pơhalal brơi, uhilla. Ataupun gang pơhalal brơi, mơ̆ anăn Allah pơhalal brơi anai. Lakum brơi kơ phung hơ anai. Lailatas siyam, mlam blan Ramadan anăn. Allah pơhalal phung hơ ngă kĕ ar-rafasa, đih dŏ. Ila nisaikum, ti ti phung hơ. Allah pơhalal blan mlam anăn, tơm lŏ yua anăn, mlam gai ôh anăn. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Yơh, bahasa Quran anai. Allah lĕ ti sang anăn, ti ti phung hơ anăn, ao samgăp phung hơ. Ploh phung hơ anai ao samgăp phung ñu. Mơ̆ anai pơp nuih anai jĕ kâo anăn. Allah pơm yao ƀôh kĕ. Sĭ lĕ ao. Mơ̆ anai hunna libasul lakum, ti ti phung hơ anăn, ao samgăp phung hơ. Ploh anăn phung hơ anăn či ao samgăp phung ti ti anăn. Ôkê. Alimallah, ha kĕ alima, pô thâo. Annakum sơbiă phung hơ anai, kuntum daya phung hơ anai, takhtanuna anfusakum. Phung hơ anai, mjĭ mjĭ ƀŏk gah phung hơ ñu. Makna ñu lĕ ayat anai tơlâo anăn blan anai haram đih dŏ gao gai. Hŏ, jing Allah ƀuh sahabat, tŏp ƀuh khen tadi dong ti ƀuh ke. Jing Allah pahalal bơgai bơ. Ha, tŏng mlam, tŏng mlam tŏng gai. Nah, sĭt sa păng sĭt hương ñu anăn ƀuh anei, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum ke. Allah thâo lĕ phung hơ anei. Mjĭ tê ƀŏk prah phung eh hơ. Ƀŏk prah ke. Takhtanu anăn ƀŏk prah. Ƀŏk prah phung hơ ngă ke, ngă dosa anăn đih dong thiu anei. Kăng tơ ƀai đih dong thiu wăk tŏm mlam. Tơlâo anăn nah, hŏ kĕn hơtai anăn. Ayat anei nah sơh hŏ yơh. Bloh nao fataba alaikum, bloh nao Allah pơtâo băt phung hơ nao. Bi anei hŏ lăng lĕ, Allah thâo lĕ phung hơ anei ƀŏk prah. Nao ngă dosa đih dong thiu kĕn anăn, kơ yua sahabat hŏ ngă anăn ôh. Kĕn năm ƀuh, ƀuh mơ̆n ƀuh ke. Ƀuh lĕ, hŏ đih dong thiu jing wăk tŏm mlam. Kĕn năm ƀuh, ƀuh mơ̆n. Bloh nao Allah thâo yơh, Allah pahalal bơgai anăn. Ƀuh ke uhilla lakum anăn. Tơ anei. Fataba alaikum, Allah kơ tâo băt phung hơ, wa afa ankum, tăn Allah mơah phung hơ nao. Fal ana, hă ke fal an, an an hă ke. Mgai anei, čăp đơm mgai anei nao anei. Tơlâo bơgai ôh anăn, mlam ke đeh, đih dong thiu jing anăn blan anei. Fal ana, čăp đơm mgai anei nao, čăp đơm bi anei nao, bashiruhunna. Đih dong thiu ti phung hơ wĕ. Bashiru anăn jima. Jami'uhun. Bashiruhunna jami'uhun. Đih dong phung thiu thiu hơ nao. Wabtagu duah wĕ phung hơ. Nư tơčô. Hă đih dong thiu duah nư čô. Duah nư čô ma kataballahu lakum, kông Allah takdir kơmnăt bơgai phung hơ. Hŏ kĕn đeh duah nư čô. Thâo ta hŏ anăn, nư kơ duah nư čô hŏ nư ôh gai anăn. Tơ anei, kơ yua mơ̆n anei kuasa pô, duah nư čô biă, pô bơgai hŏ nư, pô bơgai hŏ nư ôh yơh. Ƀuh anăn Allah lĕ, čăp đơm bi anei nao, wăk tŏm mlam blan Ramadan, đih dong thiu hơ hŏ, bloh duah nư čô wĕ, kông Allah kơmnăt bơgai phung hơ anăn. Nah. Soh leh, duah nư čô. Kơ nao duah nư čô lăm la lâo, lăm si ƀơ hŏ. Ôkê. Wa kulu washrabu, ƀơ ke, tăn ƀơ̆ng ñŭm wĕ. Tơlâo anăn, wăk tŏm mlam kơ anei, ƀai ƀơ̆ng ñŭm ôh anei. Bi anei anei, ƀai bơgai ƀơ yơh anei. Wa kulu washrabu, ƀơ̆ng ñŭm wĕ phung hơ, hatta ƀiă tê ƀơ ke. Ata pơnah hơng gơ, yatabayyan, hŏ đong mai. Hŏ đong mai, đong mai, hŏ dô hĭt mai. Lakum, samgăp phung hơ, al khaitul abyad, mơ̆n anăn čih teh. Mơ̆ng čih ju, lăng pă ka čang maksud. Al khaitul abyad anăn čih pơteh. Bloh nao al khaitul aswad anăn čih ju, mơ̆n anăn ƀơ̆ng ñŭm wĕ phung hơ ƀiă, ƀiă wăk tŏ sơpuh tăn mai. Hă blan anăn ƀơ̆ng ñŭm tui ta ƀiă wăk tŏ sơpuh tăn mai, ôh tơ ƀơ̆ng. Tăn wăk tŏ ka anăn. Mơ̆n anei ƀơ̆ng ñŭm wĕ phung hơ ti wăk tŏm mlam blan anăn. Đih dong hơ, phung thiu phung hơ wĕ mlam, ti wăk tŏm mlam blan anăn ƀiă wăk tŏ găng ka. Tơ anei. Bi anăn yơh, al khaitul abyadu min khaitil aswadi minal fajr anăn. Mơ̆n anăn ñu ƀơ̆ng ñŭm wĕ phung hơ ƀiă wăk tŏ fajr anăn ñu tal mai. Summa hơtai mơ̆ng anăn, ngă ñu ƀơ wăk tŏ fajr tal mai anăn, atimmu basupna asiyam anăn, ilal lail. Hă ke ilal lail, ƀiă hă gai tơmơ. Gĕp anăn, ƀiă hăng bang gĕp nao, tơleh hŏ yơh anăn. Wala tubashiruhunna. Čui yơh ƀai phung hơ đih dong phung thiu phung hơ. Wa antum, sedangkan phung hơ anăn akifuna fil masajid. Phung hơ dŏ i'tikaf lăm săm ki. Blan yơh lĕ phung i'tikaf lăm săm ki, dŏ lua mă đih dong thiu čui. Jing anăn haram nah. Yơh lĕ i'tikaf hŏ ki ôh. Tơpăng mlŭ yơh lĕ, ôi, wăk tŏm mlam dŏ hŏ kơ, jing ôh nah, i'tikaf jing ôh. Găng kông i'tikaf anăn nah. I'tikaf anăn dŏ săm ki. Tăm i'tikaf anăn yơh. Blan sunat ƀai i'tikaf nah, 10 mlam akhir nah. Hŏ, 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 Nabi hŏ. I'tikaf hŏ. Tapi ƀai đih dong thiu ôh blan i'tikaf nah. Hă? Tê phôn ke ñu. Thiu Nabi mai wăng Nabi, Nabi dŏ i'tikaf mai kua kŏ ƀai Nabi ke, ƀâo ke, ôkê. Tilka hududullah, anăn yơh pŭm tuan Allah yơh anăn. Tơ nao jĕ jui, ƀơ ke fala taqrabuha. Yơh lĕ i'tikaf tơ nao jĕ thiu jui. Nao jĕ hŏ mơ̆n tơ nao đih dong thiu jui. Hơ tơ yơh čơlăm yơh nah. Tilka hududullah, anăn yơh pŭm tuan Allah, pŭm đen Allah, ƀai nao, ƀai nao, nao. Iâu ke, iâu ke. Pŭm đen yơh lĕ kăng kuh. Ha, kăng ham khuat nah. Ƀơ yơh hududullah nah fala taqrabuha. Phung tơ jĕ nao pŭm đen anăn jui. Lĕ mơ nah. Hudud anăn. Fala taqrabuha, ha anăn mơ̆ng lei anăn ha anăn. Kăn ôh, hudud anei, fala taqrabuha anei, fala. Tơ na jik pum đen na jui. Mă anăn na jik tiu na yơh, na đih tong tiu na yơh. Tapi hudud bi ni, na ha ni mơ̆ng hudud yơh na. Fala taqrabuha, tơ na jik pum đen jui. Na jik pum đen na jul, tơngan jul lĕ kơ yơh, bơ. Fala taqrabuha. Kadzalika, yua anăn yơh, yubayyinullah, Allah pơčơƀai brei phung hơ̆, ayatihi, hukum ñu, atau ayat ñu yua gơ̆ mơ̆n. Linnas, brei manusia, la'allahum, untuk brei phung ñu, yattaqun. Thâo huĭ pô, bơ kơ. Wala ta'kulu, jui yơh phung hơ̆ ƀơ̆ng. Amwalakum, drăp ao phung hơ̆. Bainakum, ti antara phung hơ̆ anăn, bil batil. Tơ ƀơ̆ng drăp ao phung hơ̆ hŏng jơlan haram jui. Batil. Wa tudlu biha, dan jui yơh phung hơ̆ bia, tudlu anăn tadfa'u. Dan jui yơh phung hơ̆ bia, biha, biha anei kơ rashwah anei. Thâo ƀăng rashwah mơ̆n anei? Čŏk lui anei, jeh lui anei. Hơ̆ tơ jeh lui brei kơ gang, pă kơ hukum anăn tơ ñu kơ hukum brei kơ hơ̆ hŭ čnơh hŭ lui gang jui. Kơ lai anăn anei. Tơ anei, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jui tui yơh phung hơ̆ ƀơ̆ng drăp ao ti antara phung hơ̆ anei hŏng jơlan haram. Wa tudlu biha, dan jui yơh hơ̆ jeh lui. Si smnok, jeh lui anăn. Ilal hukkam, nao pă gang kông kơ hukum brei hơ̆ anăn. Gang kông đoh sra kơ hukum brei hơ̆ anăn. Li ta'kulu, untuk brei phung hơ̆ ƀơ̆ng, fariqan min amwalin nas bil itsm. Untuk phung hơ̆ ƀơ̆ng drăp ao manusia hŏng tŭ sa. Hĕ jeh lui anăn, kông kơ tui drei yơh, bơ kơ, tăm la yơh anăn. Allah khă, haram. Ƀơ̆ng rashwah, ataupun bia rashwah brei gang anăn. Hơkĕ fariqan, fariqan mơ̆n hơkĕ? Hơkrăm. Amwal, drăp ao. Tơ thâo mơ̆n lui yơh, bơ kơ, pă gơ̆ mơ̆n. Bil itsm, hơkĕ bil itsm. Fala itsma kơ anei pha bai mơ̆n anei. Tŭ sa. Jui yơh hơ̆ jeh lui brei kơ gang, pă kơ hukum brei phung hơ̆ anăn. Untuk ƀơ̆ng drăp ao manusia anei hŏng tŭ sa. Hĕ jeh lui brei gang anăn, kơ, ôi, lŏ anei jing lŏ hơ̆ yơh anei. Yua anăn ôh. Sang anei sang hơ̆ yơh anei. Jing haram ôh anăn. Wa antum ta'lamun. Sedangkan phung hơ̆ thâo ƀuh anăn. Yas'alunaka anil ahillah. Muhammad, phung ñu su hơ̆, hơkĕ phung ñu anei, phung sahabat anei. Muhammad, phung ñu su hơ̆ anil ahillah, mơ̆ng nư yap blan. Al ahillah anăn nư yap blan. Wahai Muhammad, phung ñu anei hai, phung sahabat anăn ñu su hơ̆ mơ̆ng nư yap blan. Qul, bơ kơ, ƀô̆ đa Nabi lač, qul, jawab yơh hơ̆ Muhammad. Hiya, hơkĕ hiya anăn, nao mơ̆ng lai? Ha, nư yap blan anăn. Mawaqit linnasi wal hajji, alamat brei kơ manusia dan mnuih ngă haji. Mawaqit alamat, ataupun waktu. Yơh lah hŭ yap blan, tơ thâo kai thâo mlam. Bơ kơ, thâo čăp đơm kơ lai, tơlah kơ lai. Tơ hŭ yap blan, ngă či yap kai jing anăn. Hŭ yap blan, ngă yap blan či bơ kơ. Jing yap blan pô jing mai, faedah ñu untuk kơ, untuk brei waktu mnuih kưn waktu bơ kơ. Dan kưn ngă haji kơ. Blan jing, yơh nư yap blan, yơh či tơlah kơ anăn. Wa laisal bir, hơkĕ laisa, pă ploh yơh anei, laisal birra. Wa laisal birru, hơkĕ. Ti hŏ kăn ƀu sem kơ ôh. Pă ploh yơh kơ hlâo anei ƀuôn han. Ti hŏ kăn sem ôh, bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Phung bi an ta'tu anăn, phung hơ̆ tơmơ̆, ta'tu anei mai. Mai anăn. Atau mai tơmơ̆ sang anăn, ta'tu anei mai tơmơ̆ sang, al buyut anei sang. Sang sang. Baitun anăn sang, jơmŏ ñu anăn buyut. Ti hŏ kăn sem ôh, ti hŏ kăn ƀu sem kơ ôh kông phung hơ̆ mai tơmơ̆ sang phung hơ̆ anăn min zuhuriha. Tơmơ̆ tui pơ ƀăng kơtŏ. Teng tơmơ̆ tui ƀăng kơtŏ, tơmơ̆ pơ tơ khan hơtai. Zuhuriha anei hŭ nao mơ̆ng lai anei? Hă? Sang. Ha, buyut anei nao mơ̆ng sang anei. Dan ti hŏ kăn ƀu sem kơ ôh kông phung hơ̆ mai sang phung hơ̆ tơmơ̆ tui pơ ƀăng kơtŏ. Zuhur anăn kơtŏ. Iu kah lơkâo yau jing. Anăn khan khan bhasa Čăm kah lơkâo kơtŏ. Hơkĕ anăn anei kah lơkâo kơtŏ. Hai bi anei iu kơtŏ anăn bhasa Čăm hai păng anei. Iu kơtŏ anăn manusia hŏng binatang, hơkĕ hŏ tŏ biă kơ iu kơtŏ. Sang hŏ tŏ mlai iu kơtŏ. Biă kơ? Lan hŏ tŏ mlai. Jing iu kơ kah lơkâo. Bhasa Čăm hai bi lĕ kơ kông ta rôh, yua manusia, yua kơ binatang, yua kơ mnŭ, yua ta, yua mâo phao kơ iu kơ kơtŏ mâo anăn. Kơ yua ñu hŏ tŏ anăn. Hai iu lơkâo mâo biă kơ? Hai sang bơ iu kah lơkâo sang. Kah lơkâo sang, kah lơkâo sang ki, kah lơkâo lan bơ kơ? Jing ayat ni mia geng ni. Phung Arab zaman jahiliyah na, habis ni ngaji, tơlau ngaji, ñu tơmâo tui ƀăng kơ kâo, kơ kâo, ñu biă kâo tui ƀăng kơ kâo kơ. Ñu čăt tŭk lĕ bu anăn hŭ pahla hŭ sem. Tơ neh? Ha, ñu kơmnŏk lŭk ƀeng, jing Allah lĕ hŭ kĕn bu sem kơ ô kông phung hơ mai ngaji mai umrah, tơmâo tui ƀăng kơ tŏ, biă tui kơ ƀăng kơ tŏ anăn. Walakin anăn birra ni iâu lĕ sem kơ ni. Iâu lĕ gang ngă sem anăn, manittaqa, hai hai hội pô lĕ iâu sem anăn. Tơmâo ƀăng kơ tŏ kơ nŏ, kơ tŏ kơ sem kơ, ƀô kơ. Iâu lĕ sem, manittaqa, hơkĕ manittaqa, hai hai hội tui pô. Wa'tu al-buyut min abwabiha. Allah lĕ tơmâo sang phung, tơmâo sang wĕ min abwabiha, tui tui pô ƀăng kơ nao anăn. Nah, abwabiha nao mơ̆ng lai, ha anăn, nao mơ̆ng buyut anăn. Tơmâo sang wĕ tui pô ƀăng ñu, pô ƀăng kơ nao anăn. Wattaqullah, ta hội taqwa nao pơ Allah wĕ, la'allakum, untuk phung hơ, tuflihun, hơkĕ tuflihun. Bĕ bloh yơh ni. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Čŭk čei, hô čơnơh, tan untuk pai phung hô čơnơh. Jing then mơ̆n na? Ha. Wa qatilu fi sabilillah, tan phung hơ msôh fi sabilillah wĕ. Hai, allazina, gang gang kông yuqatilunakum, ñu msôh phung hơ. Hô kăn then na tuh gương gang ôh na. Ha. Wa la ta'tadu, tŭ ngă tuh knat jui. Msôh gang kơ neh, gang msôh hơ phung msôh gang kơ tŭ ngă tuh knat jui. Tuh knat jui ni yơh bơ Islam brei tŏng tai nơ kơmai ô. Brei tŏng tai nơ neh ô. Brei tŏng tai gang tơha ô. Tŭ ngă tuh knat, ngă tŭ sa tuh knat jui. Innallah, kơ yua lĕ sbiă biă Allah anăn, la yuhibbu, Allah ti hô kơnăm ô, al-mu'tadin, gang gang kông ngă tuh knat. Pura thâo mơ̆n lu lu yơh ni. Thâo tôm yơh, thâo 10 phê roi yơh tŭ pura. Thâo yơh, insyaallah. Ar-rafas, al-jima', đih tŏ ŏng kâo. Libas, hơkĕ libas. Sitrun untuk kŏm, wa sakan untuk ngă brei kơ sakan, sĕ lĕ pĭ tŏ anăn na. Takhtanuna, ƀô kơ, takhunun. Ñu ni, ƀŏk prah hơkĕ, khianat na. Ƀô kơ, wa kanu, tafsir lĕ wa kanu, mta yơh phung gang Islam ti zaman anăn, zaman Nabi anăn, yujami'una nisa'ahum ba'dal asha. Ñu đih tŏ phung ti phung ñu hơtai mơ̆ng Isa. Wa kana hadza muharraman awwalal Islam. Mơ̆ng yơh tơ kham kơ ni anăn, Islam phŏ mă tan anăn haram đih tŏ ti nư hơtai mơ̆ng waktu Isa. Bloh hơtai mơ̆ng anăn, ƀôh nơ fal an tubashiruhunna tơ lĕ lĕ anăn. Kăp đơm gai ni nơ jing ƀô yơh. Tơng neh, hô tui mơ̆ hêu thâo ră tơpăn hô kơ mĭn lŭt. Khan. Tơng neh, mơ̆ neh awal Islam anăn haram đih tŏ ti. Hơtai mơ̆ng waktu Isa mlam kơ hô gai. Hơtai mơ̆ng anăn Allah, ƀôh lĕ fal an tubashiruhunna tơ pai kơ ni anăn. Ha, khă ƀơ̆ng kơ khă gai. Tơleh ơ bloh, tơleh ơ bloh nơ pai ƀơ̆ng gai ô. Ha. Ha, khă tŏ nơ gai. Jing hơtai mơ̆ng anăn Allah pơhalal tŏng pih, ƀô kơ, mpăk tŏng mlam. Ƀô kơ bashiruhunna ni kơ ni jami'uhunna, đih tŏ phung ñu wĕ. Wabtaghu, kơ tơleh kơ ni, ni wabtaghu ma kataballahu lakum, tuh nư čô wĕ kông Allah kơmnăt kơ phung hơ anăn. Ƀô kơ, nơ tuh lăm Yasin yơh na pun ha. Ha, hơgă, kơmnăt, hơgă yơh kăp mơ̆n. Wĕ ni watlubu ma qaddarahullahu minal walad, ƀô kơ tuh wĕ. Nư čô kông Allah kơmnăt takdir kơ phung hơ anăn. Al-khaitul abyad, kơ lăng lĕ teh, teh kơ ni anăn. Daw'us subhi, ƀô kơ. Čanut cahya waktu subuh dah mai anăn. Al-khaitul aswad ni, teh pču anăn lĕ ƀơ, sawadul lail. Hơtai lĕ mlam wăk ñu tal mai anăn. Hĕ, agai tơmâo mai, mlam mai tal mai. Ni kăn mĭ mă găp, ni mĭ gơ̆ng subuh mơ̆n. Ayatihi ni kơ ahkamihi, hukum-hukum ñu. Bil batil. Ƀô kơ hŏng čŏng, bi sabab batil, kal yamin al-kazibah war rashwah, ƀô kơ. Ƀơ̆ng tơgăp a mơnuih hŏng jơlan kơ haram, samơ̆ ta ñu sơmpah lĕ wallahi, čơni ni kâo. Sơmpah lao lao na, ataupun rashwah. Ñu čeh lui ƀe gang na, ŏng kâo hukum ƀe kơ ñu na. Wa tudlu biha ilal hukkam lita'kulu fariqam min amwalin nas. Ƀô kơ, la tulqu bi amwalikum ilal hukkam. Tŏ pĭ lui lui tơgăp a phung hơ nơ ƀe kơ gang kâo hukum anăn jui. Ha, čeh lui nơ. Untuk kơ lita'kulu, untuk phung hơ ƀơ̆ng amwala ta'ifah minan nas. Untuk phung hơ ƀơ̆ng tơgăp a mơnuih si, bil hujaj al batilah, hŏng phoh tăng lao lao. Ôkê, hŏng kơ phoh tăng biă nă ƀơ̆ng čơnơh nă kơ ñu mơ̆ phoh tăng lao lao mă, hĕ čeh lui nă. Wa antum ta'lamun, sedangkan phung hư thâo lĕ tahrim dzalik, thâo haram lĕ ƀu rashwah, ƀu čeh lui lĕ haram. Pơ phung hư tŭ čeh kơ, ƀơ̆ng kơ đăm kơ hukum ƀai hư čơnơh. Al ahillah, ƀôh kơ jam'u hilal. Nư ia blan. Ai an taghayyur ahwaliha bi ziyadah yau nuqsan. Phung sahabat suôr Nabi ni suôr mơ̆ng gơ̆ng kơ, lĕ ya Rasulullah, ia blan yau kơ čăp đơm gŭ mă sit, čăp đơm jơ̆ng mă nă sit. Sit abang pong, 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 pong nă, jơ̆ng pong, pong nă, sit, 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 ya hiu nao. Hŏ kơ ya gai nă, ya gai nă pong lơhut ƀơ̆ng yơ. Phung sahabat nă suôr gơ̆ng nan mơ̆n. Suôr sơlĕ ya Rasulullah, ia blan yau kơ čăp đơm mă sit, ploh lă pong, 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 ploh ñu čăp đơm sit, sit nao. Nabi jawab ƀôh lĕ, yau ni yau ti, Nabi jawab či gơ̆ng sămkhăn ia blan pô jơ̆ng mă untuk ƀai mơnuih si nă thâo kưn waktô. Ngă ibadat, ngă ji. Piơm ja ôn, ñu sit đe sa ni pong đe sa ni, sebab gơ̆ng nan hŏ faidah ôh. Hŏ phăn pô yau ôh, jơ̆ng pô hŏ đang Nabi jawab ôh, đang jawab gơ̆ng gai nă ƀôh. Tơ nă. Tapi sahabat kơ suôr gơ̆ng hukum ni ôh nă. Sit yau kơ jơ̆ng sit, yau kơ jơ̆ng pong nă. Ha, nan phải tafsir i thâo gơ̆ng nan ha. Kơ maksud sahabat suôr mơ̆ng gơ̆ng, ôh, ia blan untuk. Kơ thâo ia blan untuk pô jơ̆ng untuk thâo kưn blan kưn gai ni yơ. Suôr kơ gai. Suôr ia blan yau kơ jơ̆ng sit, yau kơ tŏ pong tŏ lĕ sit nao nă, suôr gơ̆ng nan mơ̆n. Ñu čŏng ti ia gai nă, ia gai jơ̆ng mă pong lơhut ƀơ̆ng yơ. Čŏng kơ, ƀu ha thâo kưn kơ lăk kŭ kơ tŏ yơ nă. Tơ kơ lăk, tơ kơ tŏ sang kơ yơ nă. Kơ ya păng lŏ kơ tŏ sang nă. Kơ tŏ lĕ mô kơ ôh. Mia kơ tŏ kơ lăk kŭ. Yau kơ mơ̆n bahasa Cham yau kơ. Nă ni lĕ mơnuih si hăng binatang kơ iâu kơ tŏ. Iâu kơ lăk kŭ ôh. Kơ ñu hŏ tŏ biă, kơ lĕ nan. Sang ƀôh ñu hŏ tŏ mlai iâu kơ tŏ sang, iâu kơ kŭ sang, nan nung yap. Ôh, sang phung ñu. Sang biă mơ̆ tơlâo hai biă ni phung ñu mang kơ ji mang kơ bah ƀôh. Mang umrah ƀôh ñu tơmơi sang tui ƀơ̆ng kơ tŏ ni yơ. Kơ sang kơ bah ôh, sang kơ bah. Anai, ôkê, makna ayat hơmnô, tăp yơh. Makna ayat 187 ni. Allah halal brei phung hư, jima tiŏ tiŏ phung hư pă waktô mlam bulan Ramadan. Mluk yơh nă mlam. Mlam. Ôkê, tiŏ tiŏ phung hư nan khăn ao untuk phung hư ni. Dan phung hư pơsang pơsang nan khăn ao untuk phung ñu, phung hai. Tiŏ nă. Allah thâo sbiă biă mơda yơh phung hư nan pơƀôh pơƀôh khăn khianat, pơƀôh pơƀôh mơ̆n nă. Pơƀôh pơƀôh khăn khianat ƀŏk prah gŭp phung hư, hŏng jima tiŏ tiŏ phung hư. Ha, hăp blan đe nă. Pơƀôh pơƀôh mơ̆ kơ. Jơ̆ng Allah laĭ bơ, hơdai pơƀôh pơƀôh. Khăn đih dŏ tiŏ ploh nao, hơdai mơ̆ng waktô Isa pă mlam Ramadan nan. Ƀôh nơ̆ng khă pơgă bơni ti awal Islam, hukum jima tiŏ waktô mlam ti blan Ramadan nan haram. Ploh nă Allah hô gơ̆ ni hơdai mơ̆n nan Allah gơ̆ laĭ. Allah hô tơtul mơ̆ taubat dan maaf brei phung hư, oleh yơh nan ni. Păng bơni Burhan, ti bơni ni, jima wĕ phung tiŏ tiŏ phung hư. Dan tuah wĕ untuk hô nư tơčô kông Allah hô takdir brei phung hư ploh nan. Yơh nă. Tơtuah čŏng tơpĭ yơh nă. Dan ƀơ̆ng mơñum wĕ phung hư, hơdai mơ̆ng êrai tơmơ. Ƀơ̆ng mơñum hơdai mơ̆ng êrai tơmơ. Biah gơ̆, biah đong waktô fajr. Biă tal mai pă phung hư. Ngi yơh waktô fajr biă pô tơ lao, lao, đe ƀong, ong, ong, yơh tơ lao nă. Sepuh yơh mơda, tua. Hơbăng mă ñu dah mai nă kăn ka ôh nă. Ñu dah hơbăng ka đe ka ơ. Jao ƀôh čăm iâu jam, jao biă, jao lao nă, jao lao nă nă. Ƀôh kơ, hơdai mơ̆ng nan, pơsempurna ơ phung hư wĕ, hingga tal mlam, tal êrai tơmơ nă nă. Dan ju yơh phung hư jima tiŏ tiŏ phung hư, sedangkan phung hư dŏ kơpŭng i'tikaf ti masjid. Jơ̆ng ôh haram nă. Nan yơh hơdôm hơdôm khnat Allah, pŭm tuan kơ khan kơ ni nan, oleh yơh nan, ju yơh phung hư nao jĕ ñu, nao jĕ khnat Allah nan. Nan yơh ayat-ayat ataupun hukum-hukum, ayat-ayat hukum-hukum kông Allah pơčơbaih brei manusia untuk phung ñu taqwa. Makna ayat 188. Dan ju yơh phung hư ƀơ̆ng dăp ao Gao hơ hŏng jơlan čŏng. Dan jui yơh phŏng hơ jeh lui ni, jeh lui bgai gang gang kŏng koh hukum. Ôn tŏ phŏng hơ ƀơ̆ng drap ao ha phŏng mơ̆ manusia tui jơlan dusa. Sedangkan phŏng hơ thâo bŭ nan nan haram. Phŏng hơ thâo lĕ haram nan tŏ jeh lui kơ. Mana ayat 189. Phŏng ñu, phŏng sahabat nan na, bi thâo hơ yas'alunaka na phŏng ñu sahabat na. Phŏng ñu sahabat na sua hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng gơ̆ng nơ̆ yap blan ni. Yua kơ jing si tơtŏ na si, tơtŏ na pŏng, tơtŏ na si ni. Lai bĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ñu nan, hơkĕ ñu nan, yap blan nan na. Ji alamat, alamat bai manusia. Thâo kưn waktu ibadat phŏng ñu, yua kơ ơ, ngă ji. Hô yap blan na bơ thâo gai lĕ tơmơ ơ, biă ơ gai lai bơ kơ. Dan ti hô kĕn sem o, kŏng phŏng hơ tơmơ sang sang tui pơ ƀăng gah lơkâo ni. Ƀăng kơtŏ na, kơ ƀăng lơkâo. Ti bên phŏng hơ khĕn ihram ngă haji atau umrah. Zaman jahiliyah lĕ tơlâo ñu ngă haji ngă umrah. Ñu tơmơ tui ƀăng kơtŏ ni, biă kơ ƀăng kơtŏ ñu na. Mai kơ đeh, ñu tơmơ sang, tơmơ tui ƀăng kơtŏ kơ. Ñu jơm nơ ñu nan ñu. Jơm nơ ñu ji lĕ ngă ñu yao nan. Ƀôh čơ̆ng Allah laĭ ni, hô kĕn sem o, năng ngă ji, năng ngă umrah, brô tơmơ tui ƀăng kơtŏ, biă tui ƀăng kơtŏ nan. Tetapi ngă gang sem nan, nan yơh gang halai yơh taqwa mĭn. Dan tơmơ wĕ phŏng hơ sang sang tui pơ ƀăng ñu, tui pơ ƀăng kơnăo nao. Ti bên phŏng hơ khĕn ihram ngă haji atau umrah nan. Dan taqwa wĕ phŏng hơ, ôn tŏ phŏng hơ hô čơnơh. Ayat akhir 190. Dan mơsôh wĕ phŏng hơ muslimin, dalam jơlan Allah hŏng gang gang kŏng mơsôh hŏng phŏng hơ. Dan jui yơh phŏng hơ pơtrôh kơnat, păm tai nơ̆ neh, kơmai kơmai dan gang taha ni. Sơbiă biă Allah nan ti hô gơnam o gang gang kŏng ngă trôh kơnat.